Hola, hoy os quería enseñar una forma de poder trabajarse uno mismo la musculatura que tiene que ver con el apretar los dientes, con el bruxismo que hoy en día todos conocemos. Antes de hacerlo esto, que lo vamos a hacer con estas dos pelotitas, que son de estas que botan, podemos coger un poquito de agua caliente, cogemos un trago, hacemos como si enjuagáramos la boca con ese agua caliente, tibia, moviendo bien toda la zona de la boca, y el agua tibia nos va a ayudar a relajar un poquito toda esa musculatura más profunda que tiene que ver también con esa articulación, la articulación temporomandibular que tiene que ver con el bruxismo. Entonces, una vez que enjuagamos, tiramos el agua, no hace falta que te la bebas, pero te la puedes beber si quieres. Entonces, cogemos las dos pelotitas. Una cosa muy importante para nuestros hombros y nuestras cervicales, que están muy relacionadas además con esta zona, será tener los brazos bien relajados, apoyando los codos en una mesa, en una superficie. A partir de ahí yo cojo las pelotitas y las voy a pasar por toda esa musculatura que tiene que ver en este caso con los músculos maseteros, ¿vale? Y después también lo vamos a pasar sobre los músculos temporales. Entonces os indico el masetero. El músculo masetero estará por aquí, debajo del arco cigomático, y viene como si fuera una patilla. Imaginaros una patilla. Y el músculo temporal vendría por encima de este arco, del arco cigomático, y se extiende detrás de la oreja. Entonces por ahí también vamos a pasar la pelotita, ¿vale? Una y otra, te la vas pasando por esa zona. Que sientes que hay una región que está un poquito, uy, ahí me molesta un poquito más, pues mantienes una presión y haces inspiraciones, inhalaciones y exhalaciones profundas. Eso nos va a ayudar a que durante el día podamos mantener un poquito a raya toda esa tensión y no tengas ese problema que por la mañana te levantas con dolor por esta zona, que esto nos puede afectar mucho no solo a tener dolor de cabeza o desgastar los dientes, sino también que está muy relacionada la articulación temporomandibular con todo lo que son problemas cervicales. Entonces espero que esto te ayude.